IFM News. IFM News. Regional. Natakwatan adigiti dua nga Indian national sa sospek may pagarup ang nangitaray iti 42,500 pesos cash manipod iti Agasawa iti Barangay Mantanas, Santa Cruz, Ilocos Sur nga isuda manen ti sospek iti Pananglimlimo ang napasamak iti napanatawen. Basar ni Police Major Paul Vincent Tadeo, a Chief of Police ti Santa Cruz Police Station, ket nakumpirmaran da adigiti duaan na sa o nga Indian nationals ket isudamit laing ti sospek iti napasamak a Pananglimlimo iti ili ti Tagudin, Ilocos Sur. Dayta ket babaen kadigiti mugshots ana ipakita kadigiti biktima ket kinumpirmaran damit nga isu dagitoy digiti napan kadakwada. Malagip adigiti sospek ket naging dadamag no agilaklako digiti biktima ti peanut products. Idinaala digiti sospek tirik na digiti biktima ket nagsaludsod da no anya tilanga ti 500 pesos ken nangipakita da pay ti bundles ti US dollar. Simbrek ti uneg ti balay ti babaya biktima anangala ti 500 pesos manipod iti kwartana ana igalot iti lastiko nga adda iti bagna. Ngem nagbabawin iti lalaki a sospek anang surot keng kuana asaan na anapuutan. Nagpakada digiti sospek ket nagluganda sada nagturong iti abagatan. Naamuan met digiti biktima manipod ti kaanakanda a digiti nasaw nga Indian nationals ket scammers nga agdakdakiwas iti probinsya. Dagos akinita ti babaya biktima ti kwartana ket ditan anaduktalan na at 26,000 pesos laingen tinagbati manipod iti 68,500 pesos tati 42,500 pesos ket iso ti mapapatin nga innala dagiti sospek. Para iti IFM News, siak ni Idol Tony G, Tatak IFM.